Dagom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, garo imbudong disenyo kang tinampuhali sa tulay kang Mabulo palaog sa sentro kang Naga, natutuyawan. Mga matinda ning paputok sa Naga, pinaatindir sa orientation kang Task Force Paputok. PNP Provincial Office kang Masbate, may bagong PNP Provincial Director. Association of Bicol Business Students kang Naga College Foundation, kampiyon sa video making competition. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Para masigurong aram kan mga matinda ning paputok ang mga tamang regulasyon, pinag-imbitaran ang mga ini na mag-atinder ng orientation na pinanginotan kan Task Force Paputok kan Siyudad ning Naga. Aramon taman ang kumpletong details ken sa report ni Antoinette Eduardo. Ngunyan na aldaw ginibo ang orientation sa 37 nakakuanin permit para makapagtinda nin paputok. An iba sa inda ang naamay sa activity center sa Naga City People's Mall kung sain ginibo ang pagtiripon. Susugi Public Safety Office Executive Director Rene Gumba, an pinag-convene na task force paputok, an may obligasyon na mag-regulate kan mga ititindang paputok ngunya na taon. Asin ini dapat yaon sana sa sarong lugar na pinagdeterminar kan task force. Uliton po, saro sa ng lugar sa siyudad kang Naga ang pinagtutugutan sa ngunyan na tindahan ng mga paputok. Kung di ako napapasala, nasa 36 o 37 mga negosyante ang nakapag-signify na duman sa satuyang co-chairman na si Mr. Mon Florendo. In kaso may naaraman subutan publiko na may nagsasaray nin illegal na paputok sa barangay o mga establishmento, iapod lang subot sa task force paputok asin initulos aaksyonan. So pangapunan ta po sa mga kahimanwata ang pagnegosyo kang paputok sarong regulated industry. So digdi sa laog kang syudad kung igwa ka mong mga aram dyan na pinagtatago o illegal na mga paputok, ipaabot po sa tuyang task force para maaksyonan tulos iyan. Sa lado Naga City Central Fire Station, sige-sige naman subuot ang paglibot kan sa indang fire truck para ikampanya ang pag-iwas sa paggamit nin paputok. Ang padagos mo yung ginigibos sa nagbabandilyo kami, naglilibot ng truck, nag-inform sa mga tao about sa iwas paputok. Then nagkapanao din kami ng mga leaflets. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, sa agang hapon man, gigibon ang pag-oorolay kan mga punong barangay asing kan task force paputok para determinaron kung saan mabugtak ang kada barangay sa Naga kan sa indang Common Fireworks Display Area. Ang Common Fireworks Display Area ang pinag-aprobaran kan Bureau of Fire Protection para masiguro ang seguridad. Tapos po kayan sa agaman, kakaulayon taman sa mga punong barangay kang syudad para man sa ididesignar nindang common fireworks display areas. Ining mga fireworks display areas po na ini, pinagdidesignar kang barangay as in pinag-aaprubahan kang sa tuyang Bureau of Fire Protection for safety and security reasons. So yaon sa task force ang PNP, ang Bureau of Fire, as in ang City Health Office. Padagos sa mga bareta, problema sa bulos kan trapiko sa Barangay Triangulo, Siyudad ni Naga na ipaabot na subuot sa opisina regional kan DPWH. Ang detalye sa report ni Mark Mendoza. Ini ang kamugtakan kan bulos kan trapiko sa parte kan Barangay Tabuco, Siyudad ning Naga. Amay pa pero namamati na magabat ang kamugtakan kan trapiko. Kadaklan sa tuyaw ay ang malaimbodong kamugtakan kan Tinampo. Paghali sa 4 na linya na tulay kan Mabolo biglang nasarit paglaog sa parte kan Barangay Triangulo. Ang bagay na ini ang nakaabot naman sa kaaraman ni Public Safety Office Executive Director Rene Gumba. Siring man duman sa Tabuco, si pinahiwas bagang tulay duman, pinahiwas si tulay pero si Tinampo naging 1 lane. Ang paluwas haling Tabuco, pakabalyo mong release, kung mawala ka, ay kung matuo ka o madiretso ka sa diversion, sarong lane na sana ang nagagamit. Naiapod na po ang atensyon kaini kang sa tong city engineer as in nagibo naman sinda ning maninigong aksyon and koordinasyon
dahil proyekto ini kang regional DPWH. So hopefully ma-resolve ining mas amay dahil nagkakausa ning trapiko duman sa lugar. Kabali sa solusyon kan Public Safety Office sa problema sa trapiko sa syudad ning Naga, iyo na mag-deploy ng personahe na iyo ang mamanihar kan bulos kan trapiko. Sa ngunya ng intervention na pwede talang gibuhon is the deployment of traffic control personnel. Pero liwat, halangkaon po ang volume ng mga bihikulo igdisa sa tuyang syudad. Sa ngunyan, lalo na ngunyan na Christmas season, so asahan ang dikit na ang inconvenience sa season na ini. Apwera kan sitwasyon sa Barangay Tabuco, oral daw man namamatayan ang kaparehong sitwasyon sa paghali sa Bicol Central Station, pasiring sa Diversion Road, Syudad ning Naga. Mark Mendoza para sa One Media, TV48 Naga, Newsbreak. Mientras tanto, maski grabe na ang namamatayan na problema sa trapiko sa sentro kan Naga, daipaman subuot naabot sa punto na magkaigwan in volume reduction scheme siring ka number coding as in color coding digdi sa Naga. Alagad, pinag-uurulayan na subuot ang pag-review kan truck ban sa syudad ni Naga. We are waiting for engineering interventions dahil mahal ini, milyones ang inuurulayan sa pagpatinampo. Iyaon din sa tuyang mga traffic direction and control intervention. Dahil pa man kita naabot duman sa urulay ning volume reduction. Arog kang color coding, number coding, igdi sa lokal. Pero kabali po sa napag-ulayan mi with the sanggunian officials, sina General Omar, si Konsyal Oying, si Konsyal Lito, itong pag-review kang sa tuyang truck ban sa laog kang syudad. Sa iba pang bareta, nagpaluwas nin abiso sa publiko ang opisina regional kan Department of Health Bicol dapit sa naglalakop na surat na naghahagad nin kwarta bilang tabang o donasyon gamit ang pangaran ni DOH Bicol Regional Director Dr. Erne Vera. Ang nasabing surat ang pinahimutikan man kan ahensya asin inabisuhan ang publiko na daiini pagtubudan. Sa pagbabalik ng news break, PNP Provincial Director kan Masbate ni Ribayana. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media, TV48 Naga, News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited cares so the fam's all. Enjoy all these for just 1,399 pesos. Have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all.
Maligayang Pasko at maligong bagong taon sa ating lahat. Ikwento ang diwa ng pag-asa, isisigaw natin sa mundo. Maray na daw po si Dugabos. Ako si Ate Todat Maligal. Bumabati sa Indo ng Merry Christmas and Happy New Year. At sa sakuyang mga kairibanan na pigdagos o magandang projekta para sa mga taga-Pasaqueño. Thank you very much. And to everybody, Merry Christmas and Happy New Year again. Demonstration. Oo naman, ganyan talaga. Alam mo, susutri. Batalyon na yon. Akong makikilala mo at mahahanap mo kung sino ako doon. Paano? Yung rifle ko may ribbon. Bumuhos yung luha ko talagang araw na yun. Kaya, here I am. Itanggalin ko muna ito. Pag tinanggal ko to, Robin Padilla to. Sinasabi ko sa inyo. Patakbuhin ka namin pababa, patas. Dapat hindi ka pinawisan. Naka-heel? More love. More love. More love this 2020. Kung sabi ni Chris Aquino, love, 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 love. Kambing. Kambing. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, kinumpermar ni Mr. Roberto Acabado Canaga City Abatwa na puon sa masunod na taon magkakaigwanin pagbabago sa taripa na sa indang pinagsisingil sa mga nagpapabuno nin urig. 20% ang sa indang idadagdag sa singil sa kada urig na pinagdadara asin pinagpapabuno sa abatwa. Dahil po sa next year, madagdag man po kaming taripa. Okay. Makalampas ang 9 na taon. Ngunit lang po kami makakadagdag taripa nga 2024, effective January 1. Padagos pa sa mga bareta, Police Provincial Director kan Masbate niribaya na sa pwesto. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Matapos ang turnover sa Rebo ni Kasudmaki Police Brigadier General Andre Dizon bilang Acting Regional Director kang PNP Bicol, isinunod tulos kasudma ang pagribay kang Provincial Director kang PNP Masbate. Si Police Colonel Lian Mandain Van de Velde ang pinakaenot na babaeng Police Commission Officer sa Bicol. Ang bagong Provincial Director ngunyan kang Masbate Provincial Police Office. Ang sa iyang niribaya na si Police Colonel Rolly Albania ang pinagdistino sa Regional Headquarters Unit Regional Community Affairs and Development Division. Sa ngunyan, mayo pang nagluluwas sa Provincial Police Office na masunod, mararibayan ang PNP Provincial Director. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa police report, padagos na nagkukondusir nin follow-up operation ang Magaraw Municipal Police Station para madakop ang suspect na binistong si alias Jesse, residente kan Barangay Kararayan, Syudad ni Naga, asin iyo ang itinutugdong nagpabakal sa nawawarang bisikleta na pagsasadiri ni Rod Edison Kabunigan kan Zone 1 Barangay Santa Lucia, Magaraw, Camarines Sur. Ang bisikleta ang pinagpost sa social media asin nabakal kan sarong Mark Potensyana na iyo ang nagtaonin impormasyon sa mga otoridad kung sa inya ini nabakal. Sa iba pang bareta, Association of Bicol Business Students Naga College Chapter nakuha ang kumpyonato sa Regional Video Making Competition. Ang detalos kay aramon to sa report ni Junior Correspondent Kayla Casulia. Bake Me Happy video presentation kan Association of Bicol Business Students kan Naga College Foundation nakuha ang kampyonato sa katatapos lang na Regional Video Making Competition. Ipinaliwanag man ni Dayan Villanueva, direktor asin miyembro kan grupo, ang saindang concept sa pagibo kan saindang short film. Sigun sa iya, mas kadikit na panahon lang ang saindang preparasyon, magayon sa pagmati na sindaan na kasungkit kan kapangganahan. Nung nag-film na kami, since ang dami namin problema na experience, kailangan namin mag-adapt ng
nabago yung concept hanggat sa yun na yung nabuo namin na video. It was fun naman po. Thankful kami na nagawa naman namin ng maayos at top 1 pa. Sa ABS Video Making Competition, nakuaman kan University of Northern Philippines ang second place as in ang third place kan University of St. Anthony. Matapos ang announcement of winners, dakulaan kaugmahan ni Kim Carl Villanueva na sindaan nag-first place sa kompetisyon. Masaya po kasi syempre worth it yung pinagpaguran namin and also flattered po kasi first time lang namin ma-experience yung ganong opportunity na i-represent yung school. Naghirasman si Don Valen Colarina kan sa indang eksperyensya sa proseso ng pagibo kan video presentation. Maugmaman siya na i-representar ang College of Business and Management Department kan Naga College Foundation as in pinasalamatan niya ang mga tao sa likod kan sa indang trayumpo. Madami po kaming mga proseso na kung paano namin po ito gagawin and kailangan namin maisipan ng syempre kakaiba kasi kailangan makikita to ng mga madaming mga estudyante, madaming mga tao sa labas. Gusto ko pong pasalamatan lahat ng mga nagsuporta po sa amin, lalo na po sa NCF community, sa mga classmate po namin, and sa business management, and sa mga teachers po namin, and sa mga friends ko po na walang tigil na pagsuporta po sa amin. Maraming salamat po. Para sa One Media, TV48 Naga, Kayla Casulia, Newsbreak. Mga tugang 5 turog na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na ini hatod sa Indok ang Naga College Foundation Home of the Champions, Leap into the Future. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang sumayang official Facebook fan page One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV48 Naga, Newsbreak. Dako sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.